Lungdam ei mite, Pasian in thupha hong pia in ah, tuni in ah kum 2022 January kha kaltawpna Topa'n hong musak khawm in, kum thak in ah Pasian mai-ah i ki-apna om mah bangin Topa'n kha khat sung tawntung hong gualzawhpih in ah, a masa pen ah Topa tawh lungdam ko masa hang. Minthanna pahtawina kici khempeuh Topa tungah i pia hi. In lungdam ei, tuni in ah hun thak mate Topa nipi kal siangthote tuni in ah hong zangsak kik ahih manin, leitung lam panin i et ciangin ci le sa tawh bangmah pilna siamna om het lo mah ta se leh, hih lai mun mah panin ah thugen theihna na pulpitte zong sia pan hong awn zel ahih manin ah nakpi tak lungdam ko sawnsawn ing. In ah den in ah, i thungetnate le lakisate khawng ahi zong tetti pannate khawng ka zak vat ciang ka lungsim ah bang om hiam cih leh, Luka lian 8na sungah i et ciangin ah Silas le a tanu i nuntaknate ka lungsim ah hong om hi. I nuntakna i tuahkhak thute hangin ah Jesu tawh i kimuh nading khawng zong hi thei a, Silas pen Jesu tawh a kimusak kuamah dang hi lo in ah, a tanu in Jesu tawh a na meihsiat hi ci-in ah ka lungsim ah hong om peuhmah citciat lai hi. Tua ahih man tuni in ah haksatna, i nuntakna sungah haksatnate ahi zongin, dana kahnate i tuahkhak zenzen le zong ahi mah ding hi a, tuate hangin ah Jesu tawh i kimuhna hi thei hi ci-in ah, meihsetna, mate kimeihsetna in ah tua hong gen nuam kiukiau ing. Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Nai khat sat nai kei ve guai, ka nai et in. Ci ni mate, Pasian kammal ah lut to pah zenzen in ah, Lai Siangtho i puak kim hiam? I puak le Lai Siangtho na en un la, phone-te a puaten zong mate phone pan na en un. In ah tukum in ah kal thak i suan ding in ah khat, ka lungsim ah hong om ahih manin, Lai Siangtho bu i neih kim le mailam ah maikha kipan in ah Lai Siangtho bu inn panin ah biakinn pai ciang vom tek ni ci-in ah zong hong gen nuam ing. Pasian mizatte, Pasian thugen siamten bang gen hiam cih leh, Lai Siangtho bu na tawitawi le na tawi Lai Siangtho in ah tawitawi na hih manin ah sim kha ding hi teh a cih mah bangin, Lai Siangtho bu tawitawi leng kisim kha a, phone tawitawi leng phone ki-en kha hi. Ahi na, tua ahih man maikha panin ah a kuamah ciat in ah i phone-te zong tawi kawmsa in ah Lai Siangtho bu pen bangbang le hong tawi kim ciat un. Tua mah tawh hih to ciatciat ni. Simkhop theih tangtam om kei hang, ei i valsian ciat mah sim leng Pasian kammal mah a kibang toto ding ahih manin ah ci-in ah, tua ken hong phawksak ing. Sia David Pau Nu dan le duang saih lua ka hiam aw, ken sangsa lua ing ei. Ai ve, lungdam ing. In ah Lai Siangtho den a ka cih dan takin mate Lai Siangtho bu pen pua in simsim leng, okay, ei a in ah ei Khristiante adingin ah pen, Mizote Lalnunsangi i mangmuhna laibu ka simna ah, Topa aw, bang hangin ah ka gilkialkial hiam ci-in ah ka dot ciangin ah Topa in, leitunga an nek theihte na nek ciangin ah na gilkial ding a, kei kong piak kha a na hi Lai Siangtho simsim lecin na gilkial ngei nawn lo ding a cih zah khat mah in ah Lai Siangtho pen sim leng ei a in ah i kha an hi ci-in ah tua zong kigen beh nuam hang. Khai le i thubulphuh mate tukum sung adingin ah zong a lut a thei nai lo i om a le zong kiphawksak kik hang. Late nambat 37, tang 4 le tang 5na bulphuh in ah hih siksan in ah tuni in ah Pasian kammal, Pasian an ne khawm dingin ah kizawn nuam hi hang. I muh kim leh sim ni maw? Late nambat 37, tang 4 le tang 5na. Topa sungah lungkim in, amah in na deihna hong pia ding hi. Topa tungah na vaiteng ap in, amah muang in, amah in hong sem ding hi. I simkhiat Pasian kammal i tan ciatin Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Hong hopihna kammal zong hi ngiat ta hen. Ki-apna nei ni. Itna minthanna tawh kidim vanglian Pa Pasian, lungdam ung. Tu zingsangin nangma thawhkik ni siangtho ni pha nong ngahsak banah, Tu-in Topa ka nek ding uh Topa hih Lai Siangtho kammal nangma kha an ahih mah bangin Pa Pasian hih kha ante umkhawm ding ka hih man na tate Topa a thakin ka lungsim ka kha nuntakna Topa nangman hong lawng ngiat ta in. Tuni-in hih ka nek ding uh ante Topa a lim pen in Topa hong nesak inla, mihau miliante tangthute a gen ding le kei i tangthu a gen ding hi loin nangmah humop Lai Siangtho kammalte a gen ding ka hih manin ka kam ka mukte zang inla, leihoihna khaici bang hong posak kim in ci-in Jesu na min suang ka nuntaknate na khut vanglian sung apin thu kong ngen Pa Pasian. Amen. In lungdam ei. Hih i Lai Siangtho bulphuh mate tukum sungin denin zong bek tham loin kum thak sung panin tampi tak kigen toto in, hihte sung panin tu a dinah bang gen ding ka hiam cin ka lung ngaihngaih ciangin ah, denin zong siapan cinah lungdam ko thei lote pen mi kiphasakte a cih zah khat inah pen i nuntakna sungah lungdam kohna mel i neih kei leh, i lang i lungdam koh ding i theih kei leh pen tua zah val inah mihai mize om lo ding hiang. Amen. Bang hang hiam cih leh lungdam kohna in pen a manphat zia Late lai-atpa in ah hong nak theihsak mahmah mate. Topa sungah lungkim in ci ngiungeu mawk ahih ciang tuni-in ah lungkim in ci-in ah thulu khat nei ding hiang. I lungdam theihna zong i khamitna hi a, Topa sungah nuam i sakna zong i Khristian i tapidaw nuntakna sungah na hi citciat hi. Amen. Tua hi-in ah lungkim in cih tak ciangin ah lungkimna pen leitungah tampi tak om. I kim i pam ah i et tak ciangin thu um lo mite hau thei-in nuamsa in om a, amaute lungkim mahmah ding hi bangin ei lam pan i et ciangin ah lungkim lo, amau zong a lungkim lo mi tampi tak om ding hi. Tua sung panin ah ei Khristian tapidaw kicite zong i lungkimna mihing innkuan nuntakna sungah i lungkimna kibang lo ding hi. Khatkhatte ahih leh u le nau beh le phung tawh nuamsa ki-it in ah om diamdiam uh ahih manin tuate sung panin ah a lungkim a lungnuam zong om ding hang a, Malaysia dinmun ah nasep senpi kisa lua ahih manin i khasumte tamin i nek ding tawh i innsap ding tawh patau loin i omna sung panin zong a lungkim ki-om ding hi. Haksatna kici pen a tuak om ngei mel lo tu tan i kalsuanna sungah hi lele Topa tungah lungdam ka koh kei hang, thu ka nget kei hangin ah hi ciang ka om thei lel ve ci-in ah bang ci a, i pu i pate in ah lungnuntak a cih bang kei khat in ah tua bang tawh a pai miaimiai to a, a lungkim zong ki-om ding hi. Ahi zong ute naute tuni-in ka gen nop in hih leitung lamah a tuamtuamte lungkimna pen mihing ih man om ding a, i Lai Siangtho sungah Late lai-atpa in thu dangdang la dangdangte gen lo a, Topa sung bekah lungkim in ci hi. Tua Topa pahtawi in i khutte beng ding hi hang. Amen, amen. Topa sungah lungkim in ci-in ah na u na naute kiangah lungkim in cih gen lo a, na neihna lam a om man hangin ah lungkim in cih gengen lo hi. Solomon, Lai Siangtho sungah Solomon nuntaknate i et ciangin ah kimu thei hi. Solomon hauhna pen nasia mahmah in ah hih ci tuat leng lungkim le kilawm hi. Ahi zong na khempeuh a mawk napi ci keu mawk hi ven. Tua hi ciang eite koi lai munah lungdam thei mawk ding cih pen mite a ngaihsut huai thu hi. Ahi zongin ah Late lai-at panin ah Topa sungah lungkim in ci mawk ahih manin ah Topa sung lo buangah i lungkim nading mundangah om lo ci-in ah Kumpi David nuntakna zong et ciangin ah Topa tawh kikholhnate nuamsa in ah mundangah ni 1000 om sangin nangma huang sungah ni khat om nuam zaw ci-in ah Kumpipa David in na gen ngiungeu hi. Tua ahih manin ah i lai-at pa mahmah in pen Topa sungah nuamsa khiukheu, nuamsa ngetnget ahih manin ah Topa a phawkna pen a na gen hi ci-in ah tuni-in zong kiphawksak nuam hi hang. neih le lamte sung panin ah i lungkim a, kim le paam nopsaknate sungah i lungkim a leh tuni-in ei a dingin ah pen tuate ciangsen tawh i om a leh pen i nuntakna sungah pen Topa sungah lungkim in a cih pen ei a ding hi nai lo a, Topa sungah lungkim in, amah in na deihna hong pia ding hi. Mate a lian 6:33na sungah a gam le a dikna zong masa un ci-in ah nungkalin hun zangpa Evan Thangbawi in hong gen hi mate. Pasian gam le a deihna zong masa un ci-in ah Lai Siangtho in gen a, laphuak siamte in a gam le dikna ci-in ah nidangin ah ka neu lai-in ah ka zak a, ka telkhialh kei leh a Sia Lalpu, Doctor Lalpu i phuah hi kha ding hi. A gam le a dikna zong masa un, tua hileh na kitangsapnate uh hong pia thuah ding hi ci-in ah gen a, thu dangdangte sangin ah kei hong masak zaw un. A gam le a dikna cih pen a gam Pasian kumpi gam cih pen Pasian i zon photphot kei leh Pasian gam zong lo-in ah Pasian kiangah kitung thei lo ding hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sung panin ah thupha i san nop a leh Pasian gam a diknate zong leng tua khit tak ciangin ah a nungah na kitangsapte kong pia thuah ding hi ci-in ah Mate lai-at pan na na gen a, Late lai-at pan zong dena i simna lina bina en ciang amah in na deihna hong pia ding hi na ci kik veve ciangin hih gel i etkak tak ciangin ah Mate lai-at pan a gam le dikna Jesu Topa na zon khit nak leh ama suan na deihna teng kicimin bukim ahih manin a nungah hong piak thuah ding hi. Late lai-at pan ah Topa thu sungah lungkim in, amah in na deihna hong pia ding hi ci. Tua ahih manin ah ama sungah i lungkim a leh amah i neih naknak a leh pen amah i deihna hong pia ding hi ci-in ah tuni-in ah zong a thakin ah kiphawksak nuam hang. Laphuak siamte in deihna khempeuh a kicinna lawmpa Jesu nei ing. Kei a ding 10,000, 10,000 sang hoih zaw hi. Zangkhua unok pakzah a hoih. Zangkhua unok pakzah a hoih. Lawm hoih nei ing ci. Mate lian 6na sung a et ciangin vana leng vasate ganhingte in ah ansal nei lo. Mihingte bangin lo kho loin om mah ta se leh Pasian in a nek ding pen guan tasamsak lo-in ah Pasian na pia. Solomon in hau mahmah in ah nisimin ah puansilh nikten pen laih ziahziah, laih ziahziah in ah om mah ta se leh a den ciangin maimang ding tak hi ziau lelin a den ciang a vulpak ding hi lel tak hi ci-in ah na na gen a. Ahi zong hihte sangin ah Topa sungah i om nak a Topa in i kitangsapnate hong pia ding hi ci-in ah tuni-in ah zong kiphawksak nuam hi hang. Tuni-in ah hih Lai Siangtho sungah Late 37na tang 4na i ciangin ah, a nuai a ciangin ah Topa ci-in ah a mapi tuakah Topa kici-in ah a ki-atna sungah bang ka lungsimah om hiam cih leh To cih ciangin ah hih lai munah zong a thei tampi tak zong om ding hiam? To cih pen hih a gentehna in gen pak leng hih teng sanah pen bang hiam cih leh ka khen nop kiukiau khat a om se hi. To cih ciangin ah nidang lai-in ah i pu i pate hun lai-in ko khua ken bel lap keng, nidangin Japan gal lai-in ah zong Japan gal zong na na khawi ngei ci-in ah a nu le pate khangamsate in hong na gen a. To i cih ciangin ah i nu i pate i khan lai-in ah mo a va pai tak uh ciangin a teeknu a teekpa ci-in ah tu laitakin khangthakte in i lawh hi-in, nidangin amau teeknu teekpa ci loin a to uh, a tote ci-in na na gen a. a tote uh mai va enin mo a va paitak uh ciangin, a tote in ah a mote kiangah thu genin, zing ciangin zingsang tho baih inla, zingsang nai 5 le lang ak masa khuan khit deuh ciangin ah an su in ci-in, ei kham lamah i khualam nuntakna zong i theihsa ahih mah bangin, inn sungpi a theihsa pen inn lim teng khatah i pulpit lang ciah ding khawng khat pen i sual ki-at pek in ah, tua khuazing sungah pen an kisusak lai zang hi. Tua dan khawngin ah a tote in ah a mote tungah nasep ding guanin tua bangin omin, a tote i sawlsawl bang mangin ah a na gamtang hi-in, tun ciangin ah pian kilamdang khan kilumlet suk gawp in ah, i thute kilumlet in, leitung lamah tua leng i teekte zong kithudon nawn lo. Kha lamah ngaihsun leng, Topa, Topa ci pong hang a, Pasian hong thuhilhna pen i man loh tamveipi tak om hi. Tua ahih manin ah Late sung hi ta leh Paunak sungah kigen a, Pasian in a it mite thuhilh hi ci ciatciat lai zang hi. I nuntakna sungah zong Pasian thuhilhnate i ngahkhak kei leh Pasian tate i kha lo i hi nai kei hiam cih pen tua zong i ngaihsut ding kisamsah ing. Kei i nuntakna sungah ka nek khat hi ci ciat lai zangin, Pasian thuhilhna pen thumvei vilvel na na tuak ka hih manin, a nauh sung ciangin ah bang om hiam cih leh zaza pen, aw Topa, khial lua mahmah ing ei ci-in ah, zahen mai-a paitohna lei a, i leinuai tunna ah tuilen khakna ah ka paitoh ciang ka lungsim ah bang om hiam cih leh, Pasian in hong hopih in, hih zahtakin kei kong itna thei lo in nang teep le muam sungah om zelin, puk zelin ah om zel na hih leh, na leitung nuntakna hu pen ka kha hi lel a, hih ka kha nang sungah kong piak pen hih kha lakhia lel tak leng, na leitung nuntakna bei leh nang na sep ding bang sem thei ding na hiam ci-in ah tua hopihna aw khat ka zak cici tak ciangin, lampai kim laitakin ah ka khitui hong luang lua peuhmah in ah, aw Topa, hih mai khial mah ing ei. Khat veivei ciangin ka kam panin ah nangma thu gen ing a, khat veivei ciangin ka kam mah panin ah nangmah phatna late hualsipte sa in, hihte hangin ah na minte hong phat mah ing. Ahi zongin kei mi theih lohna panin ah mi muh lohna ka tuk hun zong om a, kipumpaih thei mah ing. Khial mahmah ing ei Topa ci-in ah, kei le kei tua lai mun panin zong Topa tungah kiko in ah, aw Topa, hihte hangin ah ka mawhmainate hong pia in ci-in ah, tua panin Pasian i hopihna thak tawh za a zah Pasian khephungah tungin ah tua lai mun panin ah ka tetti no khat mah zong suakin, tua panin Pasian maipha zong ka zongin, nakpi takin zongin, a nidang sangin zong a thuk zaw in ah zongin ah, aw bangbang leh ci-in ah nidangin Lai Siangtho bu a sah khat zangin ah, tua panin Lai Siangtho thu bu pen zong koi bangbang leh bu thak pen ka zon kei leh bu lui pen gik lua mahmah ite, ka paina pen puak pen van gik suak ahih teh ci-in ah tua hi ka zat lian hi-in ah, tua khat pen bel dena pen khawng hi kha in teh, hua pen hi-in ah, hua Lai Siangtho bu zong kei a hi lo, hi lai hi ve taktak a. Hi-in ah bang hiam cih leh, nidangin ah, Chin Tawngtan, Philip Mawng a ka pu hi ci ciat in ah, Philip Mawng a an a va sepsak in ah, ka om sungin 2016 kum khawngin ka om ciangin ah, Pu Du a a sai piu ding hi hong cih tak ciangin ah, Lai Siangtho bu pen na pa ci ciat tua saipiuhna pan van teng pai ding ci-in ah, tua lai mun panin ngah kha khelkhel in ah, tua hi kei leh ka nuntakna gengen lo a pen ka inn sungah ka khan sungah Lai Siangtho bu a om vet lo hi mawk hi guai. Ngaihsun pha dih vo. Hih sian tapidaw khat hi kici napi-in ah ka nuntakna Lai Siangtho bu khat zong a nei lo hi ci ciat. Ahi hang 2009 in ah Malaysia leng ding ka kithawi in, Zangkong ah ka pu Doctor Kalsan tuang in ah ka pu in bang ci hiam cih leh, Thuampi aw, Malaysia pai ding na hih ciangin Kawl lai in na sim theih pah kei leh ei Zo Lai Siangtho bu khat beek pua in, kum 3 kum 4 peuhmah khawl ding na hih manin hong ci-in hong vaikhak a. Ahi zongin tun lungdam ka koh nop hang ka pu nungta nawn lo hi. Pasian hehpihna, Pasian itna ka ngah, ka kitheih ciangin ka pu in tua kammal hong vaikhak pen sum tul sawm tul za hong puaksak sangin ah manpha sa zaw kiukiau ing. A hangin bang hiam cih leh hih Lai Siangtho tawh pai lecin sim thei ding, zong sim zel ding, na lungkiat ciangcin ka pu in tua pen hong gen a, kei ka hih leh pen a laituam tawh pai ka hih manin ah Lai Siangtho pen ka deihna zong om khol lo hi. In hih bang teng kong gen ciangin ah i nuntakna sungah Topa aw ci napi hangin Sia Pum Khua Thang in ah hong bia uh, hong pahtawi ung, Sangpenpa, Sangpenpa aw ci napi in khat veivei ciangin ah hih la sak ciangin ah no bangci na khansau tam? Ka sak ciangin ah ka khitui luang mahmah hi. Hih lai munah zong nidangin ah sa ngei in ah, nungkum sung zong sa ngei in. Hosanna panin taikhiat ding in ah, tua ni in ah pen siapa hun hong ngah lo in ah, tua lai munah bangmah biakpiaknate kizang thei lo. Ka gen nop in ah, a zang thei lo hi lo in ah, kha lam panin ah kigilkial mahmah in ah, taksa tavuan cihna tawh tua ni in hun kizang hi. Tua nitakin ah fellowship pen ZCF ah Salom tawh Hosanna pawlpi i vekin a kinei ding in ah, tua lai munah bangzah takin Pasian ompihna khansa ka hiam cih leh, tua nitakin fellowship ah va pai in ah, ei pawlpi panin ah worship leader sem pen khualpi a kiseh hi napi in, kei le Dawlkim ka hi a, kua le khat pen tua ni backup sem ka hi ve ua. Hi in ah kei pen a nunga a ding ka hi ve, tua pen khualpi a leader hi napi in ah, tua a khup ding tak ciang a pen khualpi in ka gei hong pan hong sik simsim, hong sik simsim e. Ken la lawmpa zia na tel pak lo. Kei tha ngah ka hih ciang kei a bass tumnate gei a pen hi ci dide. Tua le khualpi in nang a mai hong pai in cia lawmpa in hong na kaikai na hi mawk e. Praise teng a man cianga kei a worship dia lawmpa in hong pia phei. Tua hong piak cianga ken tua ka lungsim a dang om lo in ah, hong pahtawi un cih tua pen sa in ah, tua ka sak a le Pasian in ah Kha Siangtho in na hong sem lo peuhmah ahih manin, tua lai munah kikhawm khempeuh lawmte hong awng pah zihziah. Nusian zong om hong lamsuk, siapate zong hong lam, mipi in tha kingah mahmah in tua ka lungsim bang om cih leh, hong bia uh, hong pahtawi ung. Hosanna pawlpi ah biakinn ah Pasian kiliansak lo om napi in tua ZCF ah tua nitak Pasian kiliansak hi. Amen. Gua Topa khutbetna pia mahmah dih ni hang. Tua laitak bang om hiam cih leh Topa i hong itnate. Aw Topa, tuni in ah pa mah Hosanna kizang thei lo mah ta se, hih lai munah nangmah kong letsakna hong kilangsak mawk na hi ve maw ci-in ah, tua lai munah pen ka khitui tampi tak luangin, tua lian laitakin zong Pasian Kha Siangtho na semin mipite tha lawpin la kisa ziahziah in ah, kei bang zong ka kam panin ah Pasian phatna, a Pasian kammalte hong suak gawp ahih manin ah, lui kei in ah awng ziahziah in themvei sung pen kilam dian ken Pasian tawh kilungdam mahmah in ah, a nidangin ah ZCF ah worship ka zat ciang kuaman tua bang hong mu ngei lo pen, tua nitak man a lawmten hong en in ah hong nohsiat in, lamdang tak ci ei maw, Pasian hong ompih tak hi, hong ci ngeungau hi. Tua ahih man ka cihnopna, tua la bang i sak ciangin ah pumsak gawp lo in ah, Topa aw, hong bia ung, hong pahtawi ung ci-in ah en sa ziau, tauhon cihna tawh a Lai Siangtho a en leng, Isaiah sungah i et ciangin ah, siangtho hi, siangtho hi, siangtho hi ci-in ah Pasian kammal thumvei siset na na gen hi. Tua ahih man hong bia ung, hong pahtawi, hong siangthosak un ci napi in i nuntakna to din munah i koih kei a leh pen i nuntakna sungah pen i khan zah ding le i kalsuan zah dingin ah kikalsuan zo lo hi ci-in ah tuni ah to cih khat pen tua hong gen nuam ing. Tua ahih man ah i khanglui lai-in ah i pi i pute in ah, i nu i pate in a tote thu a man mah bang tuni in ah zong hih lai munah kikhawm a tate in ah i to ahi, i tote thu mang ding hi hang ci-in ah zong kiphawksak nuam ing. Tua khit tak ciang pa cih ciangin ah bang hiam cih leh, i pate kimuang in ah i pate thu kidong hi. Pa, tuni in ah tua ka sem tam, tua ka va hawh diam ci-in ah thu kidong a, I pate in hong awi khol kei leh zong kisem lo pah hi. Tu-in ah zite in ah pen pa a neih nawn kei leh zong pa a neih a zong a pa dong thei a, zite adin numeite adin a pa pen kuamah dang hi lo, a pasal hi. Tua ahih manin ah i pasalte i thudot mah bangin i biak Pasian zong thu dong ding hi hang. Ei guak bekin ah i kalsuan a leh pen bangmah hi thei lo ding hang a, aw Topa, To nang na hih manin ah, Pa nangmah na hih manin ah ci-in ah thu dong leng, i Topa in ah i kitangsapnate hong pia ding a, amau thu i man nak leh i kitangsapnate hong pia thuah ding hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tang 5-na ah Topa tungah na vai teng ap in, amah muangin aman hong sem ding hi. Ap i cih tak ciangin ah ap ziauna tawh ho ci ziau hi lo-in ah, ama sep ding ngak ngiungeu in ah i ap ciangin ah aman zong hong sem thei pan hi. Hih lai munah Kumpite Masa 17na sungah en nuam hi hang. Elijah, kamsang Elijah pen Topa in ah Zarephath khua-ah meigong nu adingin ah hong sawl citciat hi. Luka a lian 4na 25, 26na i et ciangin Israel gamah zong kialpi tunga meigong mi zong tam mahmah ci-in a gen hi Lai Siangtho sungah. Ahi zongin ah Israel gamah pen kialpi tungin ah a tun hangin ah meigong nupi zong om kawikawi tam mah ta se leh Pasian in Elijah kamsangpa pen tua lai munah pai dinga sawl loin Sidom gamah Zarephath khua meigong nu kiangah hong sawl citciat hi. Tua khua, Sidom khua mite kiangah tua khua va pai inla, tua lai munah nang hong vak ding meigong nupi khat koih ing ci-in ah Pasian in kamsangpa tawh gen hi. Elijah zong Pasian i sawlna, Pasian i hopihna vision tawh hong pai tak ciangin tua Zarephath khua hong lut tak ciangin meigong nupi khat hong galmuh tiuteu in, tua nupi nun singkang hong tom leplep, singkang tom keukeu a muh ciangin kamsangpa in ah Elijah in nupi nu kiangah, meigong nu aw, ka gilkial hi, an hong pia in. Ka dangtak hi, tui hong pia in ci-in ah meigong nu kiangah hong ngen citciat hi. Tua hong nget tak ciangin ah meigong nu in ah a neih bangmah om loin a an umte, a sathau umte ah pen an nel khut pham cia, khut kua khat cia le sathau themcik bek om ci-in ah Lai Siangtho sungah gen a, tuate hong pia in ci-in Pasian mipa in na na ngen hi. A na nget tak ciangin ah meigong nu in ah bang tawh dawng hiam cih leh, hih mah hi zong hong pia ding hing. Ahi zongin hih singkang ka tom leplepna teng pen an nel khut pham cia khat le sathau themcik a om lai, hih ka huan nading singkang a tom ka hi a, hih singkang tawh ka neihsun a omsun khut pham an nel le sathau ka huan khit tak uh ciangin, ko nuta in hihte ne dingin ah ka nek khit uh ciangin ko nuta a si ding hi ung ci-in ah Pasian mipa Elijah kiangah na na gen hi. Tua ahih manin ute naute, tuni-in ah eite i nuntakna zongah, i innkuan sung, i mimal sungah hih Sidom gama Zarephath khua-a meigong nu bangin ah i nuntakna sungah ei a-in ah kialpi a tun hun hong om ding hi. Na innkuan sung, na mimal nuntakna sungah kialpi a tun om ding hi. Tua lai munah zong kialpi tung ahih manin Pasian in kamsangpa a na sawlna tungtawnin ah Elijah a na sawlna tungtawnin ah meigongnu in ah a neu 12na sung a et ciangin ah meigongnu in ah na Pasian a nungta ahi a leh kong pia ding hi ci-in ah tua lai mun panin ah meigongnu in ah Pasian tungah a vai teng ap ahih manin Pasian umin Pasian muang ahih manin Pasian mipa kiangah tua a neih sunsun an nel khutpham le sathau hong pia hi. Pasian a piakna, Pasian tungah a lungkimna bangin lungkim ahih manin a lungkimna tawh Pasian tungah Pasian mipa hong ap tak ciangin Pasian lungdam lua mahmah ahih manin tua meigongnu kiangah kum thum le lang sung tawntung tasam loin ah Topa in na na pia hi. Halleluiah. Pasian min phatin om tawntung ta hen. Tua ahih manin i nuntakna sungah zong eite i nuntakna zong kialpi tung ding hi. I mimal nuntakna zong kialpi om mah ding hi. Ahi zongin ah hih meigongnu bangin Pasian in ah nang tungah hong sapte, Pasian in nang tungah hong ngette na piak a leh thukkikna Pasian a ci i Topa hi. Meigongnu in ah a vai teng Topa muangtakin ah a apna panin ah Topa in amau nuntakna sungah Luka lian 4:25, 26na i et suk ciangin ah kum thum le lang sung tawntung guahzuk masiah pen amau nu a ta adingin ah sathau kitasam loin Topa in pia a, Topa in ah ante kitasam loin na na pia hi. Tua ahih manin tuni-in eite zong Topa adingin ah na hihnate, Topa hong nget Pasian mipa adingin ah meigongnu in a piak mah bangin tuni-in nang le ken zong i piak a leh Topa in sem thei hi. A beisa sung panin ah Topa in sem thei hi. Amen. Topa in sem thei, sem thei hi. Sep theih lo nei lo, sihna pan a nungtasak kik ci-in ah la in ah, sihna zo-in a nungtasak kik Topa hi ci-in ah a na gen mah bangin tuni-in ah i upna ka le i muanna ka le Topa in hong pia ding hi ci-in ah zong tuni-in gen nuam hi hang. A tawpna hong paisuk semsem ning ei. Tua khit tak ciangin ah bang gen nuam lai hiam cih leh, Topa muang in, amah in hong sem ding hi. Topa sungah lungkim in. Piancil a lian 26na sungah i et ciangin Kanaan gamah kialpi Abraham i hun lai-in ah, i pu Abraham hun lai-in ah hong tung hi. Ahi zongin ah a ta khang ciangin ah, Isaac khang ciangin ah, tua zah sangin ah a nasia zaw kialpi dan khat mah hong tung hi. Hong tun ciangin ah Isaac in ah Gerar ah hong pai-in Filistia mite i kumpipa Abimelek kiangah hong pai hi. Tua hong pai tak ciangin ah Isaac in tua pai kawmna panin ah Topa hopih hi. Ahi zongin Isaac i ngimna khat hi leh, Isaac i ngaihsutna khat hi leh, Kanaan gamah bangmah piang lo, haksatna kialpi tung ahih manin gam nuam gam hoih zong dingin ah Egypt gamah hong pai sawm ta hi. Kialpi tunna Kanaan gam a pa i khankhiatna panin ah bangbang le gam nuam zong dingin ah Egypt gamah hong pai sawm ciangin Pasian hong dong kha citciat hi. Topa tung hong dot tak ciangin ah Topa in bangbang le Egypt gamah paisuk kei in. Om in kong cihna ah om in, kong sawlna munah om in. Nang tawh kong omkhawm ding a, nang thupha kong pia ding ci hi. Amen. Tua Topa phatin om tawntung ta hen. Tua in ah Isaac tungah Pasian in a pa Abraham tungah a kamciam om mah bangin, hih leitangah tawlkhat om in, nang tawh kong omkhawm ding a, thupha kong pia ding hi. Bang hang hiam cih leh nang le na suan le khakte tungah hih leitangte kong pia ding a, na pa Abraham tungah ka thuciam ka tungsak ding hi, ci hi. Tua ahih manin Pasian tungah Pasian hopihnate za ahih manin, Isaac in Pasian a dotna a phi ngah ahih manin, Egypt gamah pemtak ding le Egypt gam gamnuamah om ding hong teel loin, Pasian in om in a cihna munah hong om tak ciangin ah Pasian in thupha pia hi. Tua tak ciangin ah Abimelek i omna Gilead le Beersheba kikalah pen Isaac in tua bang Pasian tungah hopihna, Pasian i gennate a zak tak ciangin, aw, hi mah ei ci-in ah Egypt gamah pai ding gel nawn lo in tua lai munah gensuk, nai cing ngai ciang mate shortcut in ah taisuk ni in ah, tua lai munah hong pai in ah a zi Rebekah tawh hong om uh a, Rebekah tawh hong om tak uh ciangin tua lai munah khuamite, tua gam mite in ah, Filistia mite in ah a zi pen hoihsa mahmah Rebekah pen amau hun lai in ah pen nak hoih citakin hoih hi ding hi. Tu laitaka mi mel hoih i cihte Lai Siangtho bu sungah pha zo nai lo hi, ute naute. Rebekah pen hoih lua mahmah ahih manin ah tua lai a mite in ah Abraham deihgawh hi kha leh kei hong kithat ding ahih man ci-in ah a kidot ciangin ah Isaac in ka zi hi ci loin ah ka sanggamnu hi ci-in na na gen hi. Tulai ei mite munte kikhai. Zite melhoih pian leh pholak, a zite hoih phat kia leh ka zi ci se lo munte. Tua dan kidaipih lo mi tam mahmah hi. A zi pen melhoih mahmah napi-in Isaac in a zi pen ka sanggamnu hi ci-in ah gen a. Ahi zongin khatvei tawhlet panin ah Abimelek kumpipa in hong mukha citciatin amau nupa i kiciamnuih bang a hiam, kiholimna ahi zongin a kinohna uh hong muh tak ciangin ah Abimelek in ah bangbang leh bang hangin hong khem na hiam, hih Rebekah pen na zi hi lo hiam ci-in gen a. Tua pan Isaac in hong genin tua bang tua bang hi ci-in ah hong gen tak ciangin ah, aw hi maw ci-in ah kumpipa in hong tel ciangin thu a mite kiangah thu genin, tua lai mun panin ah hih mite, hih Isaac te nupa a sukha peuhmah kithat ding hi ci-in ah na na gen hi. Tua in ah Pasian in tua lai munah Isaac, Pasian kiang panah hong pai Isaac in hopihna zak ciangin Pasian sawlna bangin ah mangin Topa tungah lungkim ahih manin Topa i koihna munah hong om ta hi. Tua in ah a neu 12na sungah i ciang Isaac in tua lai, tua leitangah khaituh a kum, tua kum mahin a zah 100 la hi. Topa in amah thupha pia a, a neihsa kibehlaplap ahih manin a hau mahmah khat a suak hi. Amen. Topa khutbetna pian ngiat ding hi hang, ute naute. Tuni-in eite zong i gen nop bulpi in bang hiam cih leh hong khup ding hi ing. Hoihtak na ngai un. Kanaan gamah i pu Abraham hun lai-in kialpi tung hi. Isaac khang ciang tua sangin nasia zaw kialpi hong tung hi. Ahi zongin a tapa pa khang ciangin Isaac in tua kialpi kihta in ah Egypt gamah hong tai sawm hi. Egypt gam hong taisuk sawm ciangin Pasian hong do, Pasian hong dong citciatin tua lai mun panin Pasian in nang tawh kong omkhawm ding hi ci-in Pasian i hopihna za in Topa tungah lungkim ahih manin a deihna bang Topa in pia hi. Halleluiah. Tua in ute naute tuni-in ah an tam nading, an tamna zong kenla Topa ompihna zong zaw in. An tamna zong kawikawi in, khasum tamna peuh ci-in sum ngah theih nading ci-in ah zong kawikawi lecin Egypt gamah paisuk leh Isaac zong bang tuak ding kigen thei lo hi. Tua ahih manin an tamna zon sawm kenla Topa ompihna zong zaw lecin pen Pasian in na nuntakna lamdangna hong sem ding hi. Amen. Nidangin ka gen theih zel tun a gen hi bek ing. Pawlpi kisiat dingin ah taima deuh in ah siapate kiangah nusian in Thu ngen ka vekin nu thu ngen zel ung. Mate a lian 6 a neu 33na gen den in ah nusian in zong ci hi. Tua laitakin ah lahuang ah ka sai uh hi vengpi uh ahih manin lahuang ah ka pupa in ah khasum 2000 tongsam hi. Khasum cikmah hun na 2000 a sang ngei peuhmah lo hi. Hih taka ka san pen kha khat sem pan ka hih manin 1400 tawh kipan hi in tua khit teh 1600 hong pia in 2000 tawh hong pai in ci-in ah ka pupa in ah lahuang ah hong sam hi. Ka bu veve dan ah ka lawm dangte pen khasum tua zah sang lo 1800 a tam pen hi in ah ken pen thu gen in ah boss aw tua le hong pai ding hi ing. Nipi nisim off day deih ing. Ngah. Nili ni ko khangno service nei ko ciangin ah kei pen nasepna i giat in man ding hi panin ah lahuang pan Damansala ka ciah kul hi ci-in ah gen ing. I khangno makaipipa Khualpi zong tua laitak gen ing, Khual aw bangbang le veng dang ka pai khak zenzen le nili ni zong kikhop ding hong hanciam ning ci-in gen. Ka lungsim ah pen za ah 90 phial bang pai ta. Lahuang ah na sem leng kha nih bekbek zong senpi leng 4000 lut ding hi. A sayan, a sum a cian diam thei keng. Ngaihsun in ah tua teng zong sawm, tua le ka pupa lah ka sai uh piuh tai cia mai kha ah kipan ding kal nih bekbek hun hong pia ta. Pawlpi lah hi ci duptup ta, cih nading thei lo. Siapa ten pai thu ngen ni ta kan lah ne zel. Om den, inn banga kituat. Tua lai mah thu ngen, thu ngen in ah nusian in ah dang mahmah hong gen lo in ah a gam le a dikna i cihcih thuampi bang hiam? Tua bekbek tu dongah ka bil ah om lai ve. Topa gam le a dikna zong in na zon nak ah le na nungah na kitangsap teng pia ding ci lo hiam ci. Tua tawh tha hong pian hi mah vaw ci zel. Hi suri mekka hong tung leuleu. Sia Kam Hau in thu hong gen. Pasian zong un ci hong gen leuleu. Sia ka kei zong ka lungsim ka kei. Ka ngaihsut cianga ka leitung lungsim tawh ngaihsut cianga nasep la senpi thei mahmah lo inga ka leibat zong om zong nana ka ciang bangbang le lahuang pai mai dih kei hiam ci siapa zong ka gen hun om hi. Tua cianga lah bangbang le pawlpi lah hi ci teng tua cia ci la taisan ngam tak lo tua pana kei zong kizo in aw bangbang le a gam le dikna. Mate lian 6 a neu 33na sungah a gam le dikna zong masa un. Na nungah, a nungah na kisapna khempeuh teng pia thuah dia ci hi lo hiam cin tua panin ah bangbang le cin na nasep dang zongin ah khasum tawm mah ta se le om in. Ai zong tuni ciang dong ka nuntakna kisik peuhmah lo hing ute naute. Tua ni gen nop in tuni in ah eite zong hih Lai Siangtho sung Piancil 26na mah bangin in mimal nuntakna innkuan suak kialpi hong tun hun om ding hi. Sum le pai deih luatna tawh khasum tamna na zonna in bangtan hong taisak dinga, tua sangin ah an homna, an limna zongin na pai sangin Topa ompihna zong zaw lecin nang adin nasep senpina hong guan dingin na kisapnate tua lai mun pan Topa tung na lungkim theihnak le Topa na kitangsapte hong pia ding hi. Amen. Tua khit tak ciang bang om lai hiam cih leh a nopna mun na zon sangin Topa omsakna, Topa in om in hong cihna munah om lecin tua lai munah thupha sangin ah Topa laptopnate ngah zaw ding hi hang. Isaac in Pasian thu na mang lo hi in Egypt gamah pai le a nuntakna bang ciang tung ding cih zong kithei lo hi. Ahi zong Topa i omsak nopna munah om ahih manin Topa in hih lai munah om in nang tawh kong omkhawm ding hi ci-in ah a zah 100 ci-in Lai Siangtho sungah en a Pasian in thupha pia ahih manin ah tunin eite zong Topa sungah lungkim in leitungah i u i naute sum le pai inn le lo hauh man a lungkim dingte hi lo a, Topa sungah lungkim photphot in Topa sungah i lungkimna in zong tawldamna bek tham lo hauhna thupha hi citciat hi. Kei mite bangin hau keng ei. Tua ci, tua ci ci-in ah ki-om thei hi. Kei mahmah zong om thei ing. Lawmnu in ah bang ci hiam cih leh ka khasum pen tu ciangciang pen 1600 hi. Zan deuh in zong kizawn ciatciat hi. Pasian thupha tawh kitchen ah siapi sem ing, chef zong sem ngei ing, huisan zong kihta keng, ankan zong kihta lo hing. Khasum 2000 tawh om hi, nang adin thuampi hong paikhia in. Tua lai munah 2200 ci an kang thei kideih hi, pai in cin hong kizol tampi tak om hi. Ngaihsun ing, pai dekdek, pai dekdek phial ing ka mihing lungsim tawh. Ahi hang pai leng pen Nipi ni off day Pasian tawh kinaina nambat khat kipelh ding. Hih lai munah 1600 ka ngah hang khat veivei Pasian thupha hong pian a puah meibulh pangka bulh in ah outside ka pai uh ciangin ah pek khat pek nih zong taci nuam khawng ka tua ciang hong ngahsak in tuate khawng tawh hileh 1700, 800 cih bang ka ngah hun om a. Hih ka ngah manin ah, aw, hih ka sum ka pai pen tam kei mah ei, ka innkuan nuntakna kizek thei kei mah ei cin khat veivei ciang kei mihing in ah kei le kei pen lui thei ing. A ing ka zin bang tong dawng hiam cih leh, u aw, bangbang le phunphun se ken la Topa sua lungkim in. Amen. Inn sap ding Pasian hong piaksak zo lungkim in ci ciang a dang hong gen vet lo hi. Tua in pen ka lungsim ah aw hi mawk ve e maw ci-in ah nungsung bangin ah ngaihsunsun tua hangin ah Topa sungah i lungkim theihna i Khristian nuntaknate nambat khat hong kalsuanpih na hi gige ute naute. Tua ahih man i lungkim theihna nak a leh Topa sungah lungkim in, amah in na deihna hong pia ding hi. Lungkim photphot leng Topa in ah i kitangsapnate hong pia ding hi ci-in ah tuni in ah cing lopi mah ta se leng Pasian kammal tawh hih zah ciangin ah hanthotna Pasian an mate kha an a ne khawm ih manin i tan ciat adingin Topa in mimal kim ah thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Lungdam ei.